Assalamualaikum, perantau. Hari ko carito di Sikadai baliak lo liak setelah sabulan labiah kami absen. Jadi, baru ka mulai baliak. Dan hari ko awak basamo si Lehman. Lehman, Wah, Lehman. Kau Lehman. Lehman. Iya, Lehman. Si Lehman. Si Lehman. Kepanjangan Lehman ado? Lehman tu ndak ado sih kepanjangan, cuman Lehman tu ambiak dari namo-namo urang lamo. Oh. Jadi kayak Siman. Biasanya kan, "Ka ma, Man? Woi, Lehman, kamarilah," gitu kan. Oh, oke. Kayaknya Lehman ko asal mulo dari Sulaiman namanya. Iya. Jadi namo Sulaiman. Daid, Idris. Namo-namo malaikat, Daid. Ah, iya. Daid. Iya kan? Namo-namo malaikat. Awak se, ado ka sanak awak, tibonyo, angku tibo dek awak, namonyo Amaik. Panggilan, aponyo Rahmat. Namo aslinyo Rahmat, iya, panggilannyo Amaik. Amaik. Amaik, Amaik, ya kan? Amaik, Amaik, ya. Yo kan urang awak ko saranca-ranca namo pasti ado basobok denyo namo simple, iya, namo simpelnyo. Oh. Nah, si Lehman ko nyo baru marilis. Nah, baru marilis sih, lah banyak lagu-lagunyo tu di Spotify ado, di YouTube ado, di seluruh streaming platform ado. Dan awak baru tahu kalau inyo tu tinggalnyo di dakek siko. Iya. Dakek Darin ko tinggal sana. Karena macam di video klip tu di kampuang sadoranyo kan. Iya, iya. Oh, ko tinggal di kampuang kali ko, di Padang kali ko gitu. Jadi awak take sih di kampuang, pulang kampuang kan rayo misalkan. Iya. Pulang kampuang take, saminggu 2 minggu pulang awak kamari kan, awak edit siko. Dah selesai. Jadi kesannya tu masih di kampuang. Iya tu. Kok, oh, mantap juo yo, cewek kan. Iya. Oh, suasana video klipnyo alam-alam, sawah-sawah gitu. Lagunyo rap, biasonyo rap tu kan kekerasan, iya, chaos, dunia. Soebat, ya. Ikonyo suasana alam yang syahdu, iya, gitu kan. Asli di mana? Asli awak Bukittinggi. Asli Bukittinggi. Iya, Bukittinggi. Di manyo? Di kampuang awak tu di Pasia namonyo. Dekat Tigo Baleh tu. Kalau urang manyabuik itu Bukittinggi Coret namonyo. Yo, Bukittinggi Coret. Agam. Agam lah, ya. Iya. Oh, oke. Berarti jatuhnyo si Lehman ko marantau ka siko tu di tahun bara? Awak marantau takana dek awak Juni 2018. Detail Juni 2018. Iya. Takana juo tu, soalnyo masa-masa ndak pasti dalam iduik ko sih. Karajo ndak dapek kan. Iya. Tibo bandara tamanuang di ma ko, kan. Berarti dulu tu datang ka siko tu pai se dulu gitu. Pai se dulu. Jadi, ndak, maksudnya, dari rumah kan ado planning. Kayaknyo awak sudah ko merantau lah. Sebelum merantau tu, kama ka ditembakan badan ko yo, gitu. Baik, sabananyo kamari tu dulu tu iseng-iseng sajo. Cari karajo, cari karajo, urang cari karajo, cari karajo lo kan. Siap tamat kuliah kan tu. Yo, tibo-tibo, tibo sajo siko, ado om wak siko kan. Ah, tingga se lah jo om ko nak, cak kan. Iya. Tingga jo inyo kan. Lai lah 2 minggu wak tingga jo inyo. Cari karajo. Sagan, sagan lo kan lamo-lamo. Iyolah, kanai usia sudah tu, leh. Iya. Tu pertamo tingga tu di Thamrin waktu dakek Kebun Kacang namonyo. Siap tu, 2 minggu kemudian, ka Jakarta Utara awak tingga, ado ante awak situ. Awak kan sagan lo lamo-lamo rumah urang kan, pulang kan harus capek kan. Batua. Sagan lah awak. Sedangkan awak ado aktivitas lua yang harus cari, wak. Awak nak bujang, nak budo, pulang lamo gitu. Sagan awak cocok. Jadi Jakarta Utara tu diagiahnyo kos, ante awak punyo kos. Oke. Ah, kos lah siko sajo kan. Ah, di situ awak tingga, cuman Jakarta Utara waktu di Penjaringan, kios nah iduik di situ. Penjaringan ko daerahnyo? Iyo, namo daerahnyo. Kiosnyo baa ko? Montok di film anu ko, namonyo ko, Serigala Terakhir ko, gang-gang ketek. Oh, kosnyo di situ? Iyo, kosnyo di situ. Yo perai kan. Iyo, cuman pulang malam ko agak baa lah raso gitu. Urangnyo ko aneh-aneh ko bantuaknyo. Kadang mangecek sajo surang ko, Pak. "Bang, tadi ado urang potong-potong situ, Bang." Potong-potong ah? Tak ado ganti, Pak. Ado urang-urang andi ko. Siap, Bang, apo aja? Wah, main warnet kan? Iyo, iyo, iyo. Kemarin ado urang ini tabrakan sana, Bang. Oh, gitu. Mangapa aja? Siap tu kalua malam kan. Sampai jam 12 rami je baru. Cuman urangnyo bantuak urang ko, bantuak urang tahaha se ya. Iyo, raso iyo. Takuik ko raso dari. Iyo, raso. Pak, biaso di kampuang aman kan? Iyo, wak di kampuang sobok urang ko jaleh ko sia, anak sia, ko urang gaeknyo kama gitu kan. Iyo, iyo. Kalau iko kayak, sia ko, tibo-tibo nyo langsung sadakek itu sia wak kan. Tibo-tibo warnetnyo, warnetnyo sabalah kan. Ngecek je, Wak. Manga je kan, Wak. Takajuik, Pak. Berarti itu awal-awal tu, Man? Iyo, itu awal-awal situ tu, tu sabulan. Sabulan kemudian, dapek, alhamdulillah, dapek karajo. Ah, baru mulai pindah kos, cari. Iya, cari kos di Depok. Kebetulan di Depok banyak kawan, Pak, karena kuliah situ kan. Situ wak tingga jadinyo. Oh. Jadi lah di Depok tu dari 2018 lah. Berarti bisa dikecekan awal-awal ka rantau tu, Lehman tu kayak, rangkek se lalu. Rangkek tu ado om. Ya. Sementara di om se dari rumah lah ngecek je kok, Kak, gaek. Iyo, maksudnyo lah agiah kaba lah kalau awak tu akan kamari, kamari, kamari. Ya. Tapi alun tahu lah ko karajonyo apo. Iyo, karajonyo apo lah tahu lah, Marcelo kan. Ya. Pasan gaek awak ceknyo, 2 bulan lah ndak dapek karajo, ndak agiah lanjo doh, cek. Iyo, pulang lah. Iyo. Kalau ndak pulang, kalau ndak bakaka lah di situ, cek. Oh. Jadi, cek awak. Ati kareh. Dipupuk mental tu kan. Iyo. Jatah pitih masuak ko 2 bulan ko nyo, gitu. Iyo, lewat dari 2 bulan ko bulan, ndak ado jatah. Ado kalau lah habis 2 bulan, ado tangguang lah doh, cek. Carilah tu, dapek. Berarti ko yang karajo partamo tibo ko kini ko? Ndak lah, awak lah banyak lo pindah-pindah kantua awak. Oh. Awak nomaden se kalau kantua. Oke. Jadi pertamo dulu karajo di, anu, perhotelan gitu lah. Ya. Kantuanyo. Jadi, tapi awak back office-nyo. Oke. Siap tu ndak lamo covid kan. Covid, habis covid, pengurangan karyawan tu. 3 bulan, 3 bulan tu makan gaji buto se di rumah, tapi dapek gaji taruih kan. Oh, tapi ndak aktif kegiatan. Iya, kegiatan di kantor tu ndak aktif doh, cuman masuak saminggu tu sakali gitu. Oh. Nah, lamo siap tu ndak talok dinyo mungkin doh. Jadi layoff. Jadi awak baru masuak di situ lah 2 tahun lah gitu kan. 2 tahun kurang di layoff gitu. Jadi awak cari karajo. Cari karajo, cari karajo. Alhamdulillahnyo 2 bulan kemudian lah dapek. Dapek karajo. Di tampek yang lain? Tampek yang lain. Oh. Beda lo bisnisnyo. Dan jadi intinyo pindah-pindah taruih yo? Iyo, siap tu kan. Di kantor lamo ko mungkin awak, tah awak nan toksik, tah urang nan toksik kan. Nah, cocok lo. Awak biaso panggalak, di situ awak pendiam kan. Soalnyo urang-urangnyo ndak, bae. Kalau karajo kantor ko lah, yo, corporate lah kan. Jadinyo ndak, agak shock kok, kan awak karajo dulu kayak awak ngalih kan. Ndak tahu awak urang-urang model-model itu. Beda langsung suasana. Iya, beda langsung suasana, ya. Oh, kalau di kampuang tu heboh tu. Iya, iya. Kok diam, tanang. Ah, ndak lo doh, anu, suko mancido ko ah. Oh, paham. Ah, ngerti kan? Iya, iya. Persaingannya apa? Iya, dunia jadi, kerja. Jadi awak yang polos-polos ko, an yang sewa le kan, bialah urang ko le cewek kan. Nah, lamo mungkin tadi kejadian, di-cut lo liak, 2,5 tahun ndak karajo situ. Oh, kanai cut lo liak. Mungkin ndak tahu ado ya. Ya, tiap ado awak kan ndak bisa dilihat surang, betul, kan? Betul, betul. Industrinyo kareh. Industri kareh. Itulah karajo lah di situ. Nah, kini ko yang baru lah ko. Ko baru kini ko. Siap tu lah nganggur wak 2022, 2023 awal sampai 2002, sampai April. 4 bulan kan berarti nganggur kan. Kalau ndak salah Mei tu rayo tu. Siap rayo dapek karajo, cuma di Bogor. Gajinyo tu, ndeh, anu, Pak, bae. Lapeh makan ndak lo dapek, dah kato awak carito tu. Nyo ado, tapi ndak sampai-sampai. Ndak sampai-sampai ko. Ah, lah karajo, kato awak kan. Lah pado merek karajo rancak dulu tampeknyo kan. Kini taha tu dapek tu kan. Ndak masuak serius tu doh. Tu agak-agak tertekan juo tu. Ya, secara finansial tu merasai awak kan. Jadi ndak lah, lewat tu. Jadi, ya, ambiak aja nyo. Di-cut lo baliak. Wah, 3 bulan. Soalnya perjanjian awalnya harus ada punya kendaraan. Itu pun kendaraan pribadi, berarti ndak kendaraan kantua. Iya. Kironyo perusahaan ketek. Jadi, nyo ndak talok mungkin mambayia gitu deh. Nah, jadi, baliak pitih lah habis tu, Darin. Lah tigo kali, Bang? Iya, tigo kali ya, kan? Lah habis pitih kan sabulan kan. Manga den ko, ndeh, bae, lah tabik tangih juo ah. Bi basa ko awak lah bini. Baa lah caro je lah ko, cakap kan. Kironyo antah razaki ko ado, se sabulan kemudian dapek awak karajo, sampai yang kini. Dapek yang kini. Dapek. Padahal di bisnis itu tu awak baru gitu kan. Dan pernah marasoan karajo. Iyo, ngarati sih awak, ngarati sih ndak awak ado bisnis apo ko, cakap kan. Ah, karajo biko, oh, produk knowledge sih ndak tahu awak tu, gitu. Betul. Akhirnyo tarimo tah baa, tah mang razaki tah baa, ngarati. Emang lah dijalankan ko jatah razaki si Leman siko, ko mah. Pas interview aja, Pak. Bisa, kamu apa? Ngerti ini? Apa katanya tu? Ada kamu mengerti persoalan ini? Ndak ada saya ngerti. Ah, ini aja lah pilih kan. Oh. Kironyo, inyo tu cari urang yang emang yang baru. Yang baru ndak jo sih, yang soalnyo banyak kasus sebelumnyo. Jadi awak ko nampak dinyo tu, awak ko jujur urangnyo blak-blakan se gitu kan. Kalau ndak tahu, ndak tahu. Kalau yang lain, soalnyo yang ngecek pernah, kalau yang interview sabalum mang, Itu tu model-model pajilek sadonyo. Maleh dah maliek. Oh, rancak lah itu. Ya, kalau product knowledge kan gampang mah. Bisa diajar lah. Bisa diajar. Gitu. Tapi kalau misalnya emang karakter wang, ayo, karakter, pajilek, apa tu, karakter apa? Tu bagus tampilnya tu. Nyo ndak peduli urang ko muncuangnyo baa. Nyo jujur, kalau memang nyo buruak, buruak. Kalau apa, apa. Iya. Yes boss, yes boss ko, kalau urang banyak kan yes boss, yes boss. Iya kan, kebanyakan bos-bos yang kayak gitu tu nyo suko. Iya. Gitu, anu, puji aku, aku bos kalian. Iya. Kebetulan bos aku lidak pada itu kan. Iya, iya, iya. Malah nyo lebih tuo pada awak, bakawan wak jinyo. Emang iko kantor terbaik wak kayaknyo selama berkarir. Oke, akhirnyo dari Dapek juo lah. Setelah tigo kali percobaan baru dapek yang maraso si Leman, iko baru kantor terbaik. Iko kantor terbaik den ko. Mantap. Jadi sebenarnya kantor pertama tu terbaik, rancaknyo. Ya, cuman karena situasi kan. Situasi COVID sananyo. Betul. Yo, ado urang yang beberapa kali, misalnyo di siko kanai pecat, siko kanai pecat, sudah tu kayak, ah, mati den, ndak karajo-karajo den lai doh, gitu. Kan ado lo urang yang model tu. Tapi kalau awak kayaknyo mau ndak mau harus karajo, karajo amat kan. Iyolah. Apalagi di siko kan. Apalagi di siko. Kasihan awak ka baiyo, urang kayak awak di siko. Iyo. Nio pulang wak, aduh, masih gigih hati raso di siko ko, gitu. Kalau di kampuang, gampang sajo kan. Nah, lepek baiyo kan. Kurang nasi mah, minta nasi. Siko kasihan, minta. Siko lah pandai iduik. Siko pandai iduik. Di kampuang, wah, Man, dulu, tampek di apo, tampek tingga di kampuang tu suasananyo kontras kan di siko kan? Iyo, kontras bana. Ado ndak hal yang mambuek Leman tu, ah, di siko ko gitu ah? Awak ado carito lawak, ciek. Aduh. Jadi, awak baru sampai di Jakarta kan. Sampai bandara ko. Siap tu nyambuang, awak dijapuik samo cewek awak dulu kan. Kini lah jadi bini awak ya. Iya, iya. Jadi awak dijapuik kan. Tibo di stasiun kereta KRL. KRL. Lah tibo awak di Pocin, Pondok Cina tu kan, tampek awak tingga, tampek awak, kawan-kawan awak banyak situ kan. Jadi awak tanyo ka cewek awak ko, "Buliah ndak marokok di siko?" Soalnya di kampuang kan, di masih buliah marokok kan. Iya. Yang kok sih buliah marokok, namo dia kan, walaupun mamak-mamak. Macam mamak dia. Iya kan? Entahlah, caknyo kan. Oh, kalua si rokok kan. Besok kan. Dengan pede. Ndak lamo siap tu sorak di satpam. "Woi, merokok lu di sini," gitu. Malu, masak mati. Iyo, tarimo, tarimo. Oh, ndak buliah, waduh, coba. Di siko tu ado tampek-tampek yang modelnyo bisa sajo merokok, tapi iyo, kiro ndak buliah doh. Iya. Ayo, itu di stasiun model itu tu. Soalnyo awak kan kuliah di Pekanbaru lo. Pekanbaru tu dulu zaman awak tu di halte tu ndak ado merokok doh. Iya. Perasaan awak samo ko, samo-samo rancak tampaknyo ndak ado merokok urang tu. Halte jo stasiun kan emang samo. Iyo, samo kan, tampek manunggu. Tampek manunggu kendaraan tibo kan. Kecek kok samo, kiro ndak buliah doh. Itu malu bana awak tu. Malu awak. Tapikir-pikir sampai kini. Merokok di halte. Jadi pengalaman lah yo. Urang rami kan, tau ndak jam karajo tu kan rami awak sore tu sampai situ kan. Urang rami kok, awak rokok surang. Dengan bangganya. Dengan meraso ndak basalah. Ndak basalah tu kan. Jadi kok siap surang kan. Kiro kanai ari awak. Untung lah indak kanai apo kan, ndak kanai dando, ndak kanai ya, gitu. Peringati. Iyo, untung biaso kan ado dando-dandonyo tu. Iyo, ado. Atau dibawa awak samo Betul, diproses lah atau bahanyo gitu. Untung ndak ado doh. Kalau soal apo? Berarti ndak ado juo kan. Soal pemilihan tampek tingga di awal-awal, ngekos tu ado pakaro dak? Biaso kan agak berbeda tingga di kampuang dengan tingga di kosan. Kalau danga tu nyo dapek kos yang maha, nak dapek kasua, emang kamar kosong tok, oh, nyo gitu. Oh, waktu awak pertamo kali tu, ya dapek kasua sih. Iya. Oh, kan dapek karajo, siap tu ngekos tu di Depok ko. Dapek yang tampek proper lah, gitu. Oh, ndak lo proper. Atok tangga. Atok ke tangga ko. Kasuanyo tu ndak kasua anak kos. Yo, petak. Nah, awak ado bawa anu, seprai anu namonyo tu. Seprai yo tu. Alih kasua tu ndak ado doh kan. Jadi kasuanyo ko nampak se kumuahnyo ko, bah, daki-daki anak kuliah ko. Iyo, ah, model tu, lalu awak di situ kan. Lamari ndak ado doh. Iyo. Baju awak tu di koper sok susun. Model tu siap kan. Ah, ado baju kau. Model ko rantau kan tu. Ado momen silentnyo di kamar tu kayak, "Ko manga yo, ko manga dari siko?" Iyo, lai. Acok tiok hari kan. Tiok hari. Sampai lah ado lamari. Oh, oke. Sampai lah ado lamari. Awal-awalnyo yang maraso kayak, kayaknyo den bisa ndak yo den bertahan ke depannyo yo, atau kayaknyo den pulang se lah gitu. Ado momen yang kayak gitu. Oh, kalau bertahan, oh, kayaknyo lai. Kuaik, ati tu kuaik, walaupun kondisi macam tu kan. Ambisi lah, di situ ambisi tu kuaik. Soalnyo lamak dapek pitih surang ko lamak kayaknyo. Iyo, betul, betul. Awak soalnyo ndak pernah mancari dulu sabalumnyo kan. Betul. Mintak se kan taruih kan. Kini lah mancari, wak. Taraso lamak pitih tu apo se wak bali gitu kan. Iyo. Sanang rasonyo. Iko hasil karingek wak, wah, gitu. Kalau dulu kan minta dari urang gaek se. Iyo. Oh, gitu. Oke lah. Ko wak si Leman ko wak baru tahu tu kayaknyo di tahun ko dah, Man. Kalau si Leman, iyo. Nah, kalau kebanyakan orang tahu, yang awak tahu tu karena sempat dipromo di ma yo, pokoknyo ado akun Sepet Musik gitu. Iya, iya, iya. Yang IG, IG kampuang mungkin, nah. Cuman awak mancaliak yang pertamo kali tu, tah lewat tah apo, kayak di agiah tahu. Awak, men-DM nah, iya. Gitu. Pokoknyo caliak dengan konsep pakai deta dan pakai topeng tu. Tu lagunyo tu lagu-lagu nyeleneh yang liriknyo kok lawak-lawak urang mah gitu kan. Iyo. Ndak umum danga lagu-lagu model itu doh gitu. Emang jarang lagu baso Minang lo lah. Iyo, batua. Itu tu awal mulonyo, ah, pengen buek model ko lah. Sabananyo iseng-iseng se. Buek lagu konsep model ko di kampuang kan, anak kuliah lah misalkan, buek lagu film, film horor se nyo gitu kan. Iyo. Tapi kan banyak ado opsi kalau misalnyo emang bermusik, kan kini ado lagu-lagu yang memang pasarnyo pop yang bisa kama-kama se masuak. Iya, iya. Kalau itu kan jatuhnyo lah segmented dari segmented bana gitu. Segmented bana sih kalau itu. Pengen mangaluan isi hati sih sabananyo. Iko keahlian ado. Iya. Medit lai pandai saketek, ya kan? Den buek lagu model iko kan ndak ado modal apo sagalo macam. Buek rilis se surang cewek kan. Iya. Tabuek jadinyo jadi tu model tu. Tapi lah bara kini lagu? Kalau album ciek baru, yang Hantu Nagari, cuman itu konsepnyo yang hantu-hantu kan. Oh. Jadi wak perkenalkan hero-hero dari kampuang ko kan. Ai, iyo, wak, iyo si Leman tu yang mangirim album apo tu kan. Iya. Hantu Nagari, ah, si Jundai apo? Ah, iya, si Jundai. Si Jundai yang Hantu Aru-Aru. Kok kayaknyo si Leman ko riset soal hantu-hantu lokal. Iyo, wak riset dulu. Di apo namonyo, dikeluarkan dalam bentuk sebuah lagu kan? Iya, dikeluarkan dalam bentuk sebuah lagu tu, temanya ndak tema serius doh. Temanya tu lawak-lawak gitulah. Iya. Agak, kalau misalnya ko jadi referensi menarik bagi orang-orang yang mungkin lah, ko lagu cinta, lagu patah hati, ko lagu iko-iko. Aneh. Ado lagu urang ko bahas hantu gitu. Iya. Aku pengen dengar. Hantu album lo leh. Berarti kan hantu-hantu di tampek awak tu adalah bisa model Avenger. Iyo, awak ni, itu niat awak dulu, awak jadi hero surang-urang ko nak, cok. Pado tabangkalai sinyo awak deko. Peduli samo hantu. Iyo, takuik, masa iyo takuik jo hantu, mana tu? Awak buek lagu lawak kan. Bia urang ko dak takuik jo hantu lai doh. Oh, ado misi itu. Iyo, cek lai awak nio itu ciek tu. Nio buek superhero se, wak. Iya, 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 iya. Tapi dalam konsep hantu anti, apa, villain namonyo ya? Villain. Ah, villain namonyo. Villain kan sebenarnya bukan sosok yang jahat, tapi sosok yang memilih jalur yang tidak sesuai dengan superhero kan? Iya. Thanos tu kan niatnyo elok. Iya, Thanos elok niatnyo. Niatnyo elok, nyo pengen mengimbangkan bumi, mengimbangkan alam semesta. Cuma nampak di urang jahek. Nampak di urang caronyo jahek, itu. Gitu. Oh, menarik, menarik, menarik. Konsep yang menarik, hantu-hantu lokal dikemas. Dikemas, ya, jadilah itu. Soalnya banyak kalau urang, tapi masih sampai kini tu masih banyak yang percaya-percaya gitu ndak? Masih, masih banyak. Ya? Di tampek Leman di kampuang masih banyak yang model itu. Kalau tampek awak lah jarang sih, cuman kalau di kampuang-kampuangnyo masih banyak kayaknyo. Oh, iyo. Awak bini wak se berang mau ambiak lagu. Ah, lagu wak ko buek-buek model tu, caknyo. Mah iyo. Iya. Takuik. Lagu indak ko, aneh ko nyo. Manga buek lagu, cak lagu pop buek leh, caknyo kan. Oh, iyo, itu maksud wak. Dari sekian banyak urang yang bisa buek lagu, kayaknyo agak berbeda dengan urang yang tapikian buek lagu temanyo hantu gitu. Lagu hantu yang paling awak danga tu mungkin lagu Ghostbuster. Film lo lah gitu. Film lo lah. Itu lagu Scooby-Doo. Iya, lagu Scooby-Doo. Yang ada tema-tema hantu. Oh, ada lagu Busen. Lagu Busen. Anu. Hantu. Tahu tak? Hantu judulnya. Yo, jam 1 hantu eh baru-baru tu. Jam 1, jam 2 hantu eh tuo-tuo. Jam 3 kalua induak samanyo. Awak fans Buset. Wah, fans Buset. Asli lah. 9237465, saya hafal. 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 Awak hafal. Itu berarti bisa dikecek awak ko generasi samo. Samo. Generasi yang mancaliak Buset tu idola. Idola asli. Kaset pertamo, kaset asli yang pertamo awak bali tu kaset buset. Oh, kelas iyo. 5 atau kelas 6 SD waktu. Oh iyo, yang baru, Kadang-kadang awak di pasar kan, yang awal yang Batofren. Iyo, Batofren. Batofren yang awal-awal. Cak lalu awak kumpuan pitih awak kan. Balanjo awak bara lu ni, 4.000 ni kan. Awak kumpuan pitih awak tu. Untuk album kaset tu 12.500 ndak salah tu, cek. Yang plastik, yang kotak? Yang plastik. Ah, yang kotak. Yang kotak mahal. 25 ribuan, oh, mahal. Gitu. Iyo. Eh, lupo, 18 ribu tah. Pokoknyo yo 20-an gitu lah. Oh, tu yang rancaknyo packaging. Kan ado packaging yang plastik, Iya, iya. ado packaging yang kotak. Sehingga wak yang plastik kan kini toko kaset yang model itu ndak ado yo, lah. Ndak ado lah, urang lah streaming sih lah gitu. Streaming dulu lah, gitu. Nah, itu termasuk yang hampir satiok di pasar apa orang manjua kaset, album buset pasti Pasti diputarnyo taruih. Diputar taruih gitu. Kironyo memang mantap. Legend dan menurut wak, Album Buset tu urang pertamo yang memang melawan arus lagu-lagu Minang yang sebagarah itunyo. Mungkin sebelum-sebelumnyo ado Ajo Andre, Nedi Gampo. Iya. Mak Cotok, cuman kurang manusuak ka anak mudo kan. Nah, itu yang wak bingung kan. Oh, mungkin mereka tu star. Mereka yang kayak dulu ado Nedi Gampo, Ajo Andre tu nyo star dulu tu, nyo mampupuk genre komedi mungkin yo. Tapi yang malakek di ati awak ko di Ajo Buset gitu. Mungkin dek pas di zaman awak mungkin nak. Atau maksudnya zaman awak sadang euforia awak sadang tinggi gitu kan. Mungkin lagu Nedi Gampo atau yang sebelumnya mungkin di generasi sebelumnya lebih kayak awak, apa awak tu suko bana Nedi Gampo kan. Iya, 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 itu sih lagu. Oh iya, betul. Beda-beda generasi. Iya. Mungkin bisa jadi awak ndak tahu, awak berkira-kira. Bisa jadi kan. Cuman awak lakek bana jo lagu Buset tu. Di sekolah awak hafal na tu Serangga ko jo lah jo Buset. Oh, jadi awak tiap hari nyanyi lagu Buset tu taruih di sekolah awak dulu tu. Oh. Jadi kalau kayak Ajo Buset tu kayak Hindia kini lah. Hindia kini di generasi apo tu Ayo, model tu bananyo. Di kami Ajo Buset tu Ajo Buset. Segitunyo gitu. Lebih tinggi dari artis-artis barat tu kalau awak Ajo Buset nomor satu. Iya. Sumpah demi Allah. Ya mana saking idolanyo awak jo, awak jo nyo. Karena lah sampai ndak cuma lagu yo, kayak kecek jo kawan tu lah kayak Batofren lah. Iya, Batofren, kan, iya. Gitu kan. Oh, bagus ang mah lah. Padahal kami urang Pariaman doh kan, lah sagitunyo menginfluen kehidupan kami itu gitu. Itu yang salah satu menjadi Lehman ko muncul dengan Iyo, itu salah satu yang mambuek awak muncul kan, bilo lo den buek lagu Minang lah kecek awak kan. Ya dulu kalau project yang lain ya buek lagu bahasa Indonesia biaso se kan, ndak menarik kalau dulu menurut awak tu kan. Iko lebih kepuasan diri lah ya. Kepuasan diri sabananyo iko ko. Buek lagu si Lehman ko kepuasan diri. Jadi apo yang ado di hati awak tu awak kaluaan kan. Kalau awak tembak ka lagu. Iya, kalau urang tu kan biasonyo buek lagu nyo mamikian pasar. Kalau awak ndak kayaknyo. Lebih kayak hati awak sedang pengen buek ko, ah, buek lagu ko lah. Iya. Jadi yang setuju, yang senang dengan lagu ya udah, sudah gitu. Jadi awak karya awak buek pakai hati itu lebih jujur kayaknyo. Lebih jujur pado yang Tapi baa kok terinspirasi pakai topeng yo? Bae. Iyo, awak ado project yang lain lo kan. Jadi untuk mambedan awak jo yang lain itu gitu. Oh, oke. Kok mungkin misalkan urangnyo samo, cuman baa lo kok ndak, jadi dia dapek ciri khasnyo ko. Oh, jadi identitas baru lah. Jadi ya ada buek tu si karakter si Lehman ko model ko gitu. Jadi dapek urang karakternyo, urang pun murah untuk si Lehman ko mah. Iya, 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 iya. Tapi satu sisi ndak menganonimkan diri doh. Menganonimkan tu. Maksudnya kayak dulu kan Gorillaz tu sempat urang ndak tahu sia Gorillaz Iya, ko gitu. Kironyo Blur ya. Iya, kironyo si apo? Sia namonyo? Damon Albarn. Damon, iya, Damon Albarn, iya, yang aponyo. Slipknot sempat didiamkan dulu untuk ndak tahu sia karakter aslinyo doh gitu. Apakah si Lehman akan mengarah ke situ atau baa? Bantuaknyo gitu. Jadi anonymous dulu. Anonymous dulu lah, gitu. Anonymous dulu. Buka, kayak sia namo band, ado band-band punk yang pakai topeng-topeng jo gitarisnyo. Band Tapi nyo yang tu tampilnyo. Oh, luar nagari. Indak, Indo, Indo. Baru yang samo Jason Ranti, sia namonyo yo? Dongker. Dongker. Oh, Dongker ya. Iya, ya, topengnyo mirip-mirip awak je. Itu, iya, itu mirip-mirip gitu kan. Tapi nyo, ya itu aksi panggung tibonyo kan. Samo kayak gitaris Limp Bizkit kan aksi panggung. Iya. Kehidupan aslinyo kan, wak, yo, iya, kenal saya gitu. Iya. Tapi si Lehman, kalau bisa sih di lingkungan tu urang ndak tantu kalau awak si Lehman. Iyo, awak kok bisa model tu. Oh. Jadi kawan-kawan saya tahu awak si Lehman tu. Nolong-nolongan awak syuting, kan. Total kini lah bara lagu? Kalau lagu album ciek, Kalau lagu rap ko, jadi Lehman ko bantuak project multi genre gitulah awak buek ah. Jadi Iyo, ajo buset sih. Jadi ndak ado batasan wak untuk bakarya tu, ndak ado batasan wak tu. Nio iko akan jadi apo? Jadi genre wak sembarang se lah gitu kan. Oh. Bisa jadi wak siap marep kok madangdut kok bisa jadi ya, gitu. Seru yo, iya. Lapeh yo, ndak terkekang. Jadi ndak tertekan wak dalam berkarya. Tergenre doh gitu. Iya. Wak si Lehman ko nyo bisa apo se gitu. Iya, bisa apo se. Ajo Buset kan termasuk yang model tu jo. Di lagu-lagunyo, ado lagunyo badendang, ado lagunyo rock, ado Jadi marep, apo nyo, namonyo ko? Marege. Marege. Sadolah lagunyo libas. Iya, itu yang libasnyo. Wah, kreatif lah ko. Kalau wak bukan merendahkan atau bah, kalau urang buek lagu Minang kan patternnyo hampir yang samo. Samo, iya. Soalnya orang tu kayaknya mengajar pasar. Oh, mungkin lah. Iya, mungkin iya, ya. Iya, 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 bisa jadi. Kalau awak mungkin lebih mengajar kepuasan batin diri wak gitu. Ya, tapi dengan cara awak buek lagu gitu. Ado sisi urang yang terhibur juo kan dengan Lai juo beberapa, cuman ndak banyak tu kan. Karena mungkin yang penyanyi Minang yang lain tu ado tim promosinyo. Kalau awak emang bergerak awak surang se. Independen. Produksi lagu surang, buek lagu surang kan. Produksi lagu surang, promosi surang. Jadi, ya, alun karajo lebih ko pasti ndak maksimal lah hasilnyo. Betul. Jadi boleh dipromosi gitu. Maksimalkan se apo yang awak bisa lu. Iya, maksimalkan. Drop se lagu sampai banyak dulu, iya, gitu kan. Setidaknya awak berkarya gitu kan. Kepuasan batin awak tu terpenuhi gitu. Oke. Nah, wak cubo bahas soal hantu-hantu tu. Inspirasi tabuek lagu soal hantu-hantu tu dek a sih gitu? Dek, sabananyo awak ko, kalau dari dulu tu urang cerito model tu, tu emang awak ko ndak percayo gitu lah model. Oke. Awak kurang percayo jo hantu, emang percayo jo hantu ko kan. Jadi, untuk bah namonyo? Menginterpretasi, apa? Magiah ka urang ko jan takuik-takuik nah jo hantu gitu. Iyo. Kehidupan asli sih lebih ngeri daripada. Iyo, dah. Di zaman kini ko di siko ko awak lebih takuik sobok maliang daripada iyo, awak lebih takuik sobok maliang pado hantu. Hantu bisa diusia. Nah, jadi awak mailang raso takuik urang tu dengan buek lagu model tu pertamo. Siap tu yang kaduo tadi yang namonyo tu. Awak ni mengenalkan hantu-hantu di Minang ko apo sih gitu. Tapi kan, orang, apalagi generasi awak pasti yang taunyo yang mainstream-mainstream sih hantunyo kan, kayak Palasik, Palasik. Tahun Baru gitu. Palasik ko yang anu, kapalo se, kapalo se, kapalo samo gazebo tu kan. Tiok daerah tu beda lo kironyo, setelah awak riset kan, tiok daerah tu beda kironyo hantu-hantu versi-versi urang ko. Oh, iya. Palasik bagian siko beda lo jo Palasik model ko ah, gitu. Di, anunyo kayak di daerah Minang ko? Aktivitasnyo. Iya, di Minang ko. Apo sih tu, wak baru tahu? Jadi ado yang maisok bayi misalkan kan. Oh iya, yang ubun-ubun bayi, jadi ado teknik-tekniknyo tu ado lo tu. Iyo, beda carito, awak riset dari Google se awak sananyo. Ndak lo riset-riset apo nah tu kan. Ado yang model tu, ado yang maisok darah. Beda-beda tu versinyo. Ah, hantu aru-aru pun beda-beda pulo. Hantu aru-aru ko apo ko, wak? Sampai kini ndak mengenal, bukan ndak mengenal yo, indak terbayang sosok hantu aru-aru ko model. Hantu aru-aru ko kayaknyo dibuek urang dulu tu untuk, apo namonyo, anak-anak ko biar jan pulang malam gitu ah. Karena nyo mancilok anak ketek gitu. Iya, nyo mancilok anak ketek. Tapi sosoknyo ndak tahu. Kalau sosoknyo mungkin, sosoknyo tu agak kurang tahu sih. Nah, awak tu karena dulu acok dikecam tu, kan, tapi bantuak ndak tahu doh, ya? Iyo, cilok atau aru-aru am iko. Iya. Awak ndak bisa memvisualkan hantu aru-aru. Iya, betul. Apo doh gitu ah. Awak yang tabayang di awak tu bajunyo panjang, padusi, atau aru-aru tu bayang. Jadi kuntilanak bayangan awak. Iya, mudah-mudahan tu perasaan awak ya. Cuman bantuak anunyo ko ndak tahu awak sabananyo doh. Ya, kayak bantuak hantunyo ko baa gitu. Apo tadi yang sebelumnya? Si Palasik. Palasik tu kan tabayang tu. Ah, kalau Palasik jaleh kan visualnyo. Tabayang visualnyo jaleh. Kalau susah. Iyo, hantu aru-aru ko yang kayak ndak tabayang visualnyo doh gitu. Cuman awak takuik kan dulu. Dulu tu awak lebih kayak maikuik sih, kalau misalnya urang ngecek, ah, nyo pulang malam tu, nyo pulang hantu aru-aru ko. Karena awak malam tu suko malam main mancik-mancik awak malam. Mancik-mancik tu kan seronyo malam tu. Malam. Malam tu kan memang kalam mancari urang tu. Bahkan awak mancaliak di situ ndak ado urang, padahal ado urang manyuruak bana. Iyo, ndak nampak dek awak tu kan. Ah, itu nan seronyo dek awak. Ah, itu aja kanai berang tu urang cilok hantu aru-aru tu. Bayangan hantu aru ko ndak ado, ndak tabayang doh. Kalau tabayang dek awak bisa jadi awak takuik. Tapi dek ndak tabayang, jadi kayak Oh, kurang takuik dari kurang apo doh aja. Kalau awak takuik awak dulu tu, waktu ketek-ketek mancaliak. Lari hantu aru-aru, cilok urang ko, cak kan. Kecek urang tu ka awak kan. Berarti dari album bara buah lagu hantu tu? Antu tu, wak rilis lagu 10 lah. Tu antu sadolahnyo tu? Ado hantu, ado santet. Ah. Wah, bedah itu sajo. Iya. Soalnyo kalau tanyo identitas si Lehman ko, tabuka karakter asli ko. Tahu urang. Iya, tahu urang ko, jadi tinggal di situ. Oh, nyo karajo di siko. Oh, tahu awak siapa, awak menjaga privasi. Tapi awak akan membahas tentang inspirasi si Lehman ko, kok bisa tabuka ide membahas antu-antu. Karena itu menarik bana menurut awak. Iya. Awak menarik ya, betul. Awak pernah membuat komik bertemakan antu. Oh, antunyo? Jadi kayak pocong, kayak inyiak, kayak model itu tuh. Awak menjelaskannyo itu sebagai karakter yang iko budaya awak loh gitu. Iya, iya. Iko ado diciptakan karena nah mungkin tercipta sesuatu karena ado alasannyo doh kan. Iya, iya. Tapi mungkin alasannyo kan kayak iko menakut-nakutan. Sebenarnyo ndak lo doh gitu. Ado hal lain yang bisa awak dapekan. Kalau awak pikir katiko tu, nyo mungkin dulunyo elok, jadinyo tujuannyo tu, misalnyo kayak antu aru-aru. Iya, iya. Antu aru-aru ko nyo mungkin dulunyo kehilangan anak. Jadi nyo ado story-nyo. Ado story-nyo. Wak bangun story-nyo surang. Iya, iya. Jadi nyo menjadi itu supayo anak-anak yang di lua ko nyo cikonyo untuak jan kalua malam gitu, karena bahayo gitu. Wak membangun persepsi terbalik dari sosok spiritual yang itu tuh, bukan untuk menakut-nakuti. Iya, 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 iya. Itu ide-ide awal yang dulu pernah wak cubo buek komik gitu. Tapi yo ndak jadi, ndak, maksudnya ndak berkembang komik tu karena awak maleh. Konsisten kurang ya. Iya, awak berhenti di ide sajo karena awak ide karajo surang. Ah, panek lah. Lah buek deh mah. Lah buek lah gitu. Apa tadi? Ya, lagu pertama yang tentang hantu. Si Jundai, si Jundai. Si Jundai. Ingek ndak lagu tu? Atau ndak pernah ingek lagu-lagu yang udah rilis? Wah, kadang wak siap bakarya tu lupo. Lagu pertama si Jundai. Eh, ndak, ndak, bukan. Caliak lah, caliak lah, caliak lah. Lupo, ah. Inyo lagu surang. Iyo, dah takana. Sakiang anu mana? Sakiang ciptakan, rilis, dan lupakan. Ah, awak tu kurangnyo yang dipromosi sananyo. Nah. Siap rilis, aniang se lai. Banyak urang bilang awak tu. Ya. Kalau lagu pertama tu yang tema hantu. Hantu Nagari. Albumnya Hantu Nagari namanya. Iya. Itu bisa dengar di Spotify, Spotify, di YouTube ada juga. Oh, yang pertama tu Carito Urang-Urang. Jadi Carito Urang-Urang ko openingnyo lah. Masukan apa namanya ko, musik instrumen. Instrumen Minang, tapi yang asalnyo dari Pasaman. Oke. Apa ya namanya ya? Namonyo tu instrumen musik. Ado tu, kalau misalkan kayak di pesisir ado gamai gitu kan. Oh, namo alat, namo alirannyo. Oh. Alirannyo. Ronggeng, ronggeng. Ronggeng. Ya, ronggeng. Itu Pasaman tu? Pasaman. Jadi koko kebetulan kayak produksi wak tu urang Pasaman Timur tapi yang di kumpulan. Jadi awak pas Covid, jadi ndak bisa baralek di Bukittinggi atau di domisili gaya awak tu kini kan. Oh, lo kok makin bunyi ndak tarang suaro. Jadi lagu koko apa namanya? Ronggeng. Jadi ada kayak mirip-mirip apa kah? Ah, lah cewek. Nyo bingung mendeskripsikan, Panjang, Bos. Seniman murni, nyo ciptakan sesuatu, pandai manjaleh. Iya, pandai manjaleh tu. Apa? Nio mandanga gaib-gaib di ranah Minang, nurun tamurun, muluik ka muluik. Oh, paham. Openingnya. Kayak rababnyo. Iya, rababnyo lah kalau urang nyabuik. Cuman kalau yang di Pasaman ko, khas lo musiknyo. Oke, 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 oke. Ado banyak lah musiknyo. Kalau rabab kan ciek sajo kan. Iya. Kok kayak ado baben ko lah urang wak. Iya, iya, iya. Nah, itulah gitu. Pertamonyo tu. Pokoknyo manjalehan tentang banyak lo kisah-kisah di daerah awak ko gitu. Siap tu lagunyo ado Aru-Aru, ado Si Bigau. Si Bigau yang mana tu? Si Bigau ko yang di rimbo. Jadi nyo meliaro babi ko. Jadi anak-anak tu kalau main ka rimbo biasonyo jadi babi. Kalau anak-anak ko ka rimbo, ndak buliah ka rimbo tu kan. An di Ciluang, di Si Bigau iko cek. Oke. Nah, samo kayak konsepnyo kayaknyo jo Hantu Aru-Aru tu. Oke, tapi kalau Si Bigau ko tahu awak bantuaknyo? Ya, kaki tabaliak ndak? Kaki tabaliak, badannyo pendek. Oh, tabayang dek awak. Nyo manggubalo babi di rimbo. Di rimbo. Tugasnyo mancilok anak-anak. Atau makan kapalo babi sajo? Kayaknyo job desk-nyo salah satunyo itu. Itu mungkin job desk. Itu si Bigau. Iya, siap. Terinspirasi lah dari si Bigau tu. Datang buat lagu. Buat lagu The King Bigau namonyo. The King. Kan rajo kan? Oh, Bigau tu rajo. Indak, rajo di hutan tibonyo. Kalau menurut awak ya. Tarzannyo. Iyo, Tarzannyo. Makhluk halus ya. Iyo, di hutan. Oke, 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 oke. Tu ado Urang Bunian, Palasik. Urang Bunian. Urang Bunian, tahu kan? Tahu, tahu. Tapi tetap bayangannya kayak urang awak kan, Urang Bunian tu kan. Iyo, cuma ketek-ketek. Awak yang tahu kisah Urang Bunian ko adalah, misalnyo suatu hari di pasa, tibo-tibo suasana rami bana rasonyo. Iya. Rami bana rasonyo itu, iya, tu kayak balanjo ko puta baliak, tapi ndak dapek untuang, ndak apo doh rasonyo doh gitu. Iya, iya. Tandonyo ado urang bunian yang turun ka apo tu gitu. Tu ado lo yang nyabuikan kalau urang bunian ko tinggalnyo di rumah-rumah kosong. Biaso ado tapak-tapaknyo tu, cek. Oh, gitu. Banyak kan beda daerah sana beda lo cari. Kalau yang di si Leman tahu yang itu kisah sih. Bunian tu? Yang misalkan, oh, pajat waktu ketek-ketek dulu, acok tu urang di kampuang ngecek. Nyo lah babini tu jo urang bunian. Iyo, eh kan? Itu, jadi nyo payah pulang tu, ya, tah. Awak danga kaba kalau urang bunian ko nyo punyo kehidupan lain. Surang lo kan? Nonton, iya, Stranger Things dak? Ndak sih. Jadi, kisah awak dunia awak kini ko, di baliak tu ado dunia yang samo, iya. Tapi awak ndak di situ doh. Iya, iya, iya. Di situ tu lah urang iya, si bener-bener itu konsepnya. Tu, gitu. Iya. Tapi lebih mewah, lebih apo, lebih awah dari awak tu ya. Kabar. Ado lo pasanyo, ado lo aponyo, iyo, gitu. Ado lo aktivitasnyo. Pertanyaan awak, kenapa nyo harus ke pasa urang awak gitu? Maksudnya di tampeknyo ado Kalau menurut awak tu mungkin ndak ado barang itu di tampek. Ini cari parancih, ndak ado tumbuh parancih gitu. Iya, parancih. Parancih di dunia manusia. Ah, iya. Iyolah, opi ya santai. Iya, tabawa jo anak gadih urang kan. Oh, iya, iya. Ado portal dunia lain. Iyo, mungkin model itu, mungkin cerito kan, siap tu. Oke, oke. Ado Palasik, ya kan? Palasik yang tadi. Palasik kan lah familiar sado lah urang. Kenapa terinspirasi buek Palasik tu? Palasik. Pernah danga korban kah atau? Nah, karena danga carito saya dari pas ketek-keteknyo. Jadi, paja tu keturunan Palasik tu. Hanyo balanjo tampeknyo keturunan Palasik tu. Iyo, iyo. Ado kan urang itu. Awak ado doktrin dari lingkungan awak. Heeh. Urang Palasik ko urang ma ko yo? Urang ma? Urang yang manjua balon tapi balonnyo saketek. Manjua? Balon. Balon tapi? Tapi balonnyo saketek. Tabayang urang manjua balon nak? Iya. Itu kan balon kan banyak tu, ado mainan-mainan, ado tukang oek-oek tu. Iya, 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 tahu, tahu, tahu. Kan banyak tu. Ah, itu umum, normal. Tapi kalau balonnyo cuma saketek, berarti? Berarti nyo Palasik. Wah, itu beda lo konsepnya. Jadinyo memang iya, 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 mancari anak-anak, maapo se gitu. Kali awal-awalnyo ya. Nah, tu ancak bana anak. Iyo, atu caro manangkalnyo adalah pakai, ado pakai cari lagu, tapi lupo ah. Pakai kaluang palasik, anti palasik. Iyo, kalau ado, kalau samo galang. Iyo, galang, galang putiah. Galang putiah. Samo bawang putiah, iyo jo ndak salah. Iyo, tapi ado yang mereka, misalnyo ado urang mancari awak, ndak tahu kenal, tapi nyo mamuji anak awak. Awak mangecekan ka inyo kayak, "Ah, iko anak yo," gitu. Iya, iya, iya. Sehingga inyo ndak memakan, ayo, tidak, menjadikan Oh, iya kan, nah, iya, jadi mangsa. Mangsanya dia, "Iko anak yo, iko anak yo," digituan ka inyo gitu. Ih, palasik. Agak unik sebenarnya, cuman Iya, cuma lucu. Kalau awak ya, awak tahu cara urang lah ya. Kalau awak, kok menurut awak sih kayaknya. Iya. Nah, ada kan seni itu, dari opini pribadi. Soalnya urang awak kan manyingguang kan. Apalagi awak di stand up. Si Leman lain lah batopeng, urang tentu Leman manyingguang urang, urang kadonyo si Leman ko ndak tahu doh. Awak stand up manyingguang urang. Eh, nampak muko ah. Oh, paja awak siko, pokoknyo di sikadai ko kalau maleh apo, ko bisa urang apo tu. Kadang urang berinterpretasi tu awak ko dek takuik mancaliak muko, sabananyo bia nak nyampua se konsep. Iya, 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 iya. Jadi awak buek urang baru kan. Oke. Terus ado biriang. Ado piriang? Biriang, biriang kiriman urang. Biriang. Biriang tu ndak? Ndak, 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 belum dengar. Ndak pernah dah. Biriang ko, biriang ko biriang tahu ah, biriang ko ado. Penyakit kada ko. Mano-mano kada gitu, akurok. Jadi dikirimannyo, kalau misalkan ado urang sirik ka awak kan. Iyo, dikirimannyo akurok. Dikirimannyo akurok. Banyak dikirim akurok ko. Dukun canggih, Pak. Asik. Dikirimannyo akurok. Urang kalau ngirim paku nak. Iyo. Paku kayaknyo, ma paku siko den kiriman apo. Iyo, itu cuba. Ah, apo kirim lai? Ah, kirimnyo muntah batu, ambiak batu, kiriman ka inyo, muntah batu. Kurok je, cari kurok lah deh, lagi kurok. Itu pengobatannyo agak payah tu, ndak bisa sehat doh. Oh iyo. Iyo. Ah, namonyo birau. Biriang, biriang. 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 Itu pun kalau lalok ndak bisa di kasua biaso doh. Harus kasua paku-paku banyak model India tu nah. Oh, bisa aja, masih bisa. Di anu ko, kalau laloknyo tu di daun pisang biasonyo. Kan mansai nah ini. Oh. Jadi, tapi ubeknyo tu ndak tahu, awak lah riset lah, ubeknyo tu bisa sehat, bah. Mungkin barubek ka dokter kayaknyo. Medis kan tetap menganggap itu kurok kan jadinya. Kurok sih. Tapi iko kurok nak cegak doh, dah, iya, kurok nak cegak. Itu mungkin ko darahnyo kotor, dalamnyo tu, lingkungan atau kehidupan udah tu mungkin acok-acok boneko, jadinyo agak susah sembuh. Iya. Bukan kiriman gitu. Kiriman. Ini bapaketan ya. Kalau model lagu wak tu, wak, model paket wak buek. Oh. Dek biriang kiriman urang. Oh. Badan sansai, lalok nak lamak. Kok lalok di ateh batang pisang, biriang kiriman urang. Oke, dah. Biriang, oke, oke, tu biriang. Ya, ya. Tu, tu yang santet ya, penyakit santet itu. Itu biriang santet. Santet. Selanjutnya. Selanjutnya kalau di Maden Koko instrumental saja. Siap tu ado Cindaku. Cindaku, nah, cindaku padamu. Cindaku ko. Cindaku ko yang nak ko coba. Oh, iko. Ada ko coba. Ko itu? Ayo, ko coba. Harimau kan? Ah, wak beda. Cindaku ko urang yang ndak ba, oh iyo. Cindaku ko siluman harimau. Iyo, batua, GGS. Caro mancaliak. GGS. Itu kata-kata serigala. Oh, serigala. Ini GGH. GGH. Kata-kata harimau. GGH. Tando seseorang tu cindaku tu, caliak di jiko. Iyo, nak babandai. Nak babandai, nyo cindaku tu. Tapi urang-urang basunguik, baa caro awak mancaliak tu, nak bisa tahu itu. Caliak tu. Berarti cindaku ko bisa jadi padusi ko, nak. Yo kan caliak dari banda. Emang padusi ndak babanda? Babanda lah. Indak, nak bisa tumbuah sunguiknyo tu. Oh iyo, cuman cindaku padusi yang bisa tahu aja. Iyo, cindaku laki-laki ndak tahu. Iyo, nyo bisa basunguik kan. Basunguik ditutuiknyo. Baa cindaku terinspirasi jadi lagu? Ya baliak lah, liak. Awak cari hantu, awak cari hantu tu banyak-banyak. Awak kumpul. Berarti bariset kan cindaku ko baa? Iya, bariset sih. Pernah ado kisah, biasonyo kan selain awak mariset dan awak menciptakan lagu, awak setidaknyo awak ado memori kan? Ado, yo, ado crossnya, ado taraso, ado apo gitu. Oh, dulu tu, ya, baliak tu liak cerito urang-urang lamo kan, yo, bae. Kayak banyak mistis-mistis yang ditanamkan ka anak-anak. Ka anak-anak ko gitu. Apolai urang-urang gaek-gaek pas wak ketek kan, inyiak-inyiak tu kan suko nah carito model tu. Betul ah. Jadi tatanam di diri waktu itu kan. Lah kadang lah sadar wak kan. Ih, ko di otak kan, ko cuba kan. Ko di otak. Tapi pandangan Leman soal cindaku, baa? Cindaku, pandangan pribadi. Dari segi apanya? Dari segi sosok cindaku ko. Kalau awak pernah mariset. Oh, sosoknya, ya. Cindaku ko tugasnyo si penjaga. Penjaga apa tu? Penjaga batas alam, ya, tu dunia itu dengan dunia awak gitu. Makonyo inyo bisa merubah wujud sebagai urang untuk menghalangi urang-urang pun untuk masuk ke aponyo gitu. Oh, pernah riset tu. Jadi cindaku ko kironyo urang biaso yang baraja ilmu hitam keceknyo. Jadi urang biaso ko, model awak misalkan, aden pengen punyo ilmu cindaku gitu kan. Ya, jadilah barajanyo, jadinyo cindaku tu. Jadi itu nyo baraja ilmu hitam tu, jadi harimau gitu. Oh. Tapi nyo ndak mangaduah ka urang-urang sabananyo doh. Ya, lebih kayak memprotek. Itu cewek, inyo tu ditugaskan jadinyo pembatas dunia tu jadinyo kayak gitu. Cuma di lagu lah carito, ndak sangajo urang sobok cindaku, udah pas jadi harimau tu kan. Oh. Bantuak masih satangah urang, satangah harimau bantuaknyo kan. Iya. Takajuik nyo, lari nyo gitu. Oh. Tapi memang nyo ndak mangaduah doh caritonyo. Oke, oke, oke. Cindaku. Cuman keren sih. Iya, wak. Kagum wak dengan konsep-konsep. Oh, beko lah, miriangan lah dulu soal iko real atau ndak real yo. Kalau misalnyo iko real, keren bana. Kalau misalnyo iko ndak real, berarti konsep menciptakan karakter tu lah hebat bana urang awak tu. Urang awak tu banyak seniman kayaknyo. Iya kan? Kan TV ndak ado. Pokoknyo apolai tahun 1800 itu kan. Ya, tapi tahun 1800. Karakternya tu jaleh gitu. Iya. Ikonyo apo, tujuannyo apo, kenapanyo model tu, tu jaleh. Iya. Pembuatan awak kan, oh, pembuatan caritonyo pun. Awak kuliah DKV, awak baraja mambuek misalnya karakter iko apo, riset apo gitu. Iya. Urang dulu kan ndak baraja ilmu DKV doh. Iya. Tapi nyo bisa sebab akibat dan tujuannyo tu lah jaleh. Tahu je kan. Terciptalah karakter iko gitu. Iya, nak. Mungkin dulu tu urang buek-buek carito model tu, tu pai langsung tu kayak. Iya, betul. Kalau model awak kini kan main HP tu sabanta, jadi ndak ado wakatu untuk bapikia model tu kayak. Kalau urang dulu tu kan kreatifnyo kaluar. Kreatif kaluar, caritonyo ka urang kan. Iya, iya, iya. Tersebar carito kan. Dulu kan ilmu, apa namanya? Informasi ko kan ndak model kini tu. Inilah banyak. Banyak bana. Kini gampang bana, terlalu panuah kapalo kalau kini kan. Batua. Sakik kapalo. Sakik kapalo mandanga berita. Kalau dulu tu kayaknya lebih enjoy kayaknya bacarito model itu. Jadilah ada space kosong untuk meng-create carito. Iya. Lanjut. Cindaku, habis itu terakhir lagu Siampa. Siampa ko bantuaknyo, kalau dibayangkan bantuak genderuwo gadang gitu kan. Oh, iyo. Taimpik siampa. Nah, iyo, nyo suko manindiah urang. Iyo. Karena nyo gabut. Gabut. Iseng. Emang iseng nyo. Iyo, iyo. Di wak caliak. Iyo, misalnyo awak sadang lalok di rumah, tu tibo-tibo bunyi atok, gurak, guruk, Oh, iyo, inyo tu. Pailah siampa. Inyo salah satu karakter monster lagi tu. Makhluk halus yang iseng. Iyo, iyo. Nyo iseng, cuman ado manfaatnyo. Apo tu? Dari yang awak baco tu, siampa tu gunonyo untuak manjagoan sawah, manjagoan taranaknyo, taranak urang. Jadi peliharonyo siampa ko, gitu. Untuak melindungi punyo bosnyo. Iyo, iyo. Yo, kanai ariak bosnyo anu nyo. Baiknyo untuak urang-urang bodoh-bodoh tangguang ko siampa ko. Jadi ariak-ariak cuman, yo, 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 patuah kan. Cuman lalok bosnyo kan dikarajoannyo bosnyo. Oh, iseng. Iseng, tapi iseng. Yo, balai manggaji urang kan. Iyo. Iko lah gaji urang. Tapi awak masih bingung sampai kini, apo gajinyo apo tu yo, siampa yo gitu. Itu, nyo boleh, ang boleh iseng. Oh, itu mungkin ya. Tapi ang tolong den, tolong den, ya. Gitu. Oh, berarti partner. Partner kerja. Partner kerja. Partner kerja gratis, tapi dapek, yo, buliah lah iseng ang sekali-sekali ang. Iya, sekali, buliah lah. Ado gitu. Ah, itu siampa tu. Urang awak kan simpel nyo. Asa indak mancilok, asa indak baduto, asa apo. Kalau bagarah-garah saketek, ndak masalah. Jan talampau bana. Ah, jan talampau bana. Lanjut. Jadi, nah, itu lagu terakhirnya tu. Lagu terakhirnya. Lagu terakhirnya siampa? Oh, oke. Ditutup dengan instrumen yang ceria tu. Oh, oke. Apo ke depannyo lai, yang soal akan dibuek? Ko kan jaleh tema cek ko, ko. Kalau salasai cek ko, tugas. Antu-antu gitu. Yang kini ko lagu rap ka awak buek lai. Lagu rap. Lah awak buek sih sebenarnya. Alah. Alah. Kayak rilis patang tu lagu Apak Ang Diang. Oh, iya. Lagu Apak Ang Diang. Tahu tu. Tu Style Panuah, samo yang terakhir Nomor Satu. Apa? Nomor Satu. Oh, lah, judul lagunya Nomor Satu. Nomor Satu, judul nomor, iya. Jadi carito Nomor Satu tu kayak paja ko nyo selalu flexing, selalu hebat, tapi nyo ndak tahu sia dirinyo sia. Oh. Urang mamandangnyo tu kayak, "Ang a sih, ang ndak ado ang ota," mereka. Iyo, masuk. Ngerti? Masuk konsep rapnya. Iyo, ang hebat, iyo, ang santiang. Tapi manga gitu. Iya, manga gitu kan. Di kehidupan asli Lehman ado urang model tu? Ado dong. Banyak. Yang urang flexing, urang apo. Banyak. Apalagi urang-urang yang ko nyambuang ko caritonyo ko. Di rantau ang tu masih menjadi urang biaso, tapi di kampuang jan sok paten dulu lai gitu. Iyo. Di kampuang, di siko marasa di kampuang sok paten gitu kan. Iya. Mulai kayak, oh, tabayang urang-urang yang baru ang di rantau segitu lo, tapi Ah, tu banyak terjadi tu. Lah barubah sifat ang tibo di kampuang. Pas bawa kawan kampuang di rantau sih gitu. Ang maraso kayak berubah. Ah, baru satahun merantau tu pengalaman hidupnyo kayak lah 20 tahun gitu kan. Iyo. Ado kawan lain, lain je benda tu. Lain. Kayaknya ado juo urang. Awak tu kadang satu sisi takuik menjadi urang yang seperti itu, coba. Awak pun model tu lah. Awak takuik. Soalnyo agak kadang kalau carito agak naik ST. Iyo. Tipih, cuman awak siap tu sadar awak kan. Manga ado tadi kan. Betul. Awak pengen jadi urang tu. Awak tu kan ado potensi untuk diri awak surang-surang kan, sebenarnya ado potensi untuk model tu. Excited bacarito tu kan bisa, tapi ado bateh yang, oh, kayaknyo den talewat, tahu. Iyo, pasti malam tapikia kan, manga lah den tadi. Kalau misalkan apo. Capek introspeksi diri gitu. Ya kan kadang. Tapi ado banyak urang yang ndak sadar nyo model tu, gitu. Itu urang-urang model tu awak kritik. Oh. Yang ndak sadar, yang taruih manaruih model tu gitu kan. Awak walaupun awak kritik pun, nyo ndak ka sadar juo doh sabananyo. Beberapa keresahan awak yang akan, kalau awak kan, ya, awak sama-sama orang yang berkarya lah. Iya. Si Lehman akan menciptakan itu menjadi sebuah lagu, kalau awak kan sebuah materi stand up. Iya, materi stand up. Kalau awak mencaliak keanehan-keanehan model tu, pasti awak akan bentuk dengan materi stand up. Iya. Dan awak sampaikan keresahan awak. Iya. Kayak di kampuang, oh, ang rajin ka surau, ang rajin iko, model iko. Oh, di rantau keren kawan kini yo, lah mode iko kawan, lah mode iko kawan. Berarti apo kini ko masalah kawan? Apakah di kampuang kawan sabananyo ndak nio mode tu, tapi karena lingkungan jadi tapaso, ataukah kawan pas di siko ko tabawa-bawa urang, gitu kan? Bisa jadi. Atau di kampuang dulu diremehan urang atau baa gitu kan, bisa jadi nyo maninggi di kampuang. Iyo, batua. Urang-urang yang selamo di kampuang Iyo, kanai bully nyo dulu kan. Diremehan, nyo mancari pambuktian di rantau ko nyo. Ado yang sukses, ya kan? Tapi ado bateh menurut wak. Kalau awak iyo sih. Ado bateh, iyo, ado bateh yang jan kelewatan bana lo gitu. Tu kayak baa. Iyo, kehidupan kampuang wak tau lah. Iyo, ngerti wak. Katiko baliak ka kampuang tu, jan tibo-tibo kayak ongeh paten nan Sok paten lah. Iyo, remeh se urang. Carito, aden pernah mudo iko. Iyo, kama kawan ka ladang. Man, 2026 ko ka ladang jo lai ko. Ya, itu mah remeh karajo urang tu. Kripto kini kawan. Wah, deh, mande dah kripto gitu. Makanlah kripto tu bisa. Di rantau marasai duit banyak lo kan. Iyo, awak yang Soalnya ado yang dapek mode tu, bara urang, dan ado pun yang keluarga besar mungkin atau sia gitu. Pasti ado dari ciek atau duo urang yang mode tu. Soalnya awak ado. Kalau awak Iduik di siko ni, iduik di siko misal marasai ko. Di kampuang ni murah se kalau pitih. Tanah sia tu sih, guys. Satu, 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 kan. Iya, iya. Cewek, pajak tu dia marasai, tapi di kampuang kayaknya mantap lo ya. Gitu kan. Mencari asi gitu. Iya, mencari asi gitu. Kalau awak, cak, Ndak ka sanang hati urang awak tu kayo gitu. Maksudnya terlihat gitu. Iya. Terlihat kayo. Ado urang bingik, ado urang yang Iya, iya, iya. Mode awak, pajar, ado. Jadi rugi itu banyak kalau mode itu kayak. Ya, anu-anu sih. Kalau misalnya Santai-santai kawan tu santai-santai sih. Iya. Mode old money. Old money. Old money. Old money kan santai kan? Nak bantu orang kayo. Betul, betul, betul. Awak kalau pulang kampuang, man, awak, oh, bukan baliak ya, bukan karena mapuan yo. Di kampuang tu wak agak turun minat wak datang ke kafe. Urang kan kalau di kampuang wak di Padang tu gini, Oh, anak kafe banget tu. Nongkrong ke siko, nongkrong ke situ. Tapi emang iyo sih. Awak deh, awak taragak duduak di posko se lah awak nak, gitu kan. Hah? Oh, berarti duduak di kadai se lah awak nak, gitu kan. Tapi-tapi jalan apo ko se lah, gitu ah. Bukan, aden tu ndak excited duduak di situ doh, gitu kan. Pengennyo di tampek posko awak carito. Ndak di muko rumah se lah, biaso duduak di muko rumah lah, gitu. Samo awak tu dari. Jadi di kampuang tu pasti dicari tu makanan, kalau ndak tampek wisata alam-alam kan. Batua. Kalaupun kalau ka nongkrong jo kawan-kawan, awak kalau siko kan kenapa banyak kafe? Karena ado pilihan. Kama ka pai main lah ya? Pai main ado kan. Pai ka Bogor macet lah. Iyo. Itu yang wak ka kampuang tu nionyo kadai-kadai se lah gitu, ya. Iyo, awak labiah suko sih suasana mode itu yang, karena awak di rantau, lah biaso mode iko kayaknyo nah. Tapi satu sisi awak juga membayangkan kawan-kawan yang di kampuang tu, inyo tabiaso lo nongkrong di kafe, Nongkrong di kafe, gini, ya. Gitu, ajak di kafe, gitu. Harago mah mahal tu ya, samo. Raso tambah ya. Raso tambah. Makin lambek, raso tu, Bapak. Soalnya pernah awak itu. Sorry. Ada kawan, Pak. Nah, doh. Ya, jalan. Jalan, Ibu. Muncuang awak ko agak baserak saketek, jadi jan didangan bana. Iyo, mantap. Mantap, Man. Mantap, Man. Aduh, jadi, itulah gunonyo topeng itu kan, supayo ndak gitulah. Cuma agak sopan juo awak urangnyo. Awak kalau lah muncul, awak kalua-kalua. Awak kalau lah muncul pakai topeng, Man, mungkin urang jadi urang Sadolah jahat, sama. Sadolah. Tapi, bahkan di stand up pun awak ngecek sadolanyo yo, cuman selamo itu ndak menjadi sebuah komedi, awak ndak akan awak bawaan doh. Jadinyo kayak mete-mete urang gilo, Iya, iya. gitu. Iya sih. Ke depannyo aman, konser live. Kalau live belum pernah, sekali sih, kalau ke depannya belum ado lah. Awak pun si Leman sana konser baru sekali, 2023 terakhir, di Lapang Bukittinggi siko. Oh, kayak acara-acara Minang yang lain-lain, Sumarak itu dan lain-lain tuh, Baralek Gadang. Lai diajak hari itu, cuman alun sempat saya lai sananyo. Oh. Waktu agak payah, ya kan. Tapi kalau misalnya ada kesempatan gigs main di Oh, gas. Apa tuh, gas lah, Gas. Nah. Kalau ado kontak saya, Wak. Kalau ado, nio manga lo Sabtu Minggu aman, Wak. Nio majak Leman ko, ado acara Man, ko ado iko Man, gitu, langsung. Iya, langsung saya ka awak. Ko acara bisa nak main? Bisa. Nah, gas. Ya. Untuk Tapi kan lo marep, lo caronyo kalau live marep kan? Belum pernah lah soalnya. Berarti tahun kini kayaknya fokus ke album sih dulu. 2026 baru ada planning. solo gitu, main-main, buek showcase gitu? Showcase ado sih rencana, cuman ndak ado partner sih untuak. Soalnya awak ndak ngarati gitu-gitu. Oh, oke. Kalau ado kawan, misalkan bisa sebenarnya. Amuah awak gitu ah. Cuman ndak ado kawan, ndak ado tampek, ndak ado segalo macam. Jadi, yo full performance awak sebenarnya urangnyo. Ndak ngarati tentang model itu tuh. Iya, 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 iya. Kalau biasanya tahu kan diundang urang lah, main model itu sih awak tahunya. Iyo. Kayak buat acara mungkin harus ado partner wak gitu. Betul. Kini tu wak sebagai urang yang bekerja di industri yang model ko, nak, awak tu juga harus mamikir yang model-model tu ah. Dulu wak pikir model tu, mas, stand up wak tahu tampil sinyo. Kini wak buek acara dari surang, pantang sakik kalau wak kiro. Sakik. Iyo, iyo. Tu buek model ko, yo. Ya, kalau tampil sih, bentuk darin kan stand up, langsung tinggal sanang sih kan. Tinggal mangecek materi sih, selesai kan. Itu sisi lainnyo wak mempersiapkan stand up nyo kan, materi kan wak tulis juo dan lain-lain, wak persiapkan juo. Tapi kalau lah sadolahnyo kayak awak buek showcase, event lah tibo kan. Awal sampai akhir tu, oh iyo, lumayan yo agak pun. Buek event, awak di buek event itu ndak pandai awak tu. Oh, oke. Kalau showcase, amuah sajo, cuman ndak ado yang support, lalu ado lah gitu. Moga lah ke depan 2026 ado. Semoga ado gitu kan. Panggung dan lain-lain. Boleh rame jo komunitas seni urang awak di siko gitu. Soalnya agak, nggak tahu ya, mungkin awak jarang kalua atau awak agak kurang sih menurut awak. Kalau komunitas urang awak di siko tu banyaknya di makanan. Iyo, itu. Jadi event di seninya paling seni musik pun di yang dalam, tradisional kan? Di dalam jadinya. Lagu-lagu Minang Iwana kan gitu. Iyo, jadinya kayak event dibuat tu event festival makanan yang ado musik, ado apo di dalamnyo tu gitu. Ndak terpisah doh gitu. Iya, iya. Ado, ado di siko. Wah, ndak tahu yo, betul samo si Leman jo. Antah awak yang ndak mancaliak kalua atau memang ndak tadanga sampai di awak. Komunitas urang awak kan banyak di siko. Banyak, banyak bana. Model acara sana banyak. Dan kayak Sumarak Minang apa? Iyo, prioritas itu adalah event makanan. Iyo, event makanan kebanyakan. Bukan event yang, misalnyo band cek ko, festival musik lagu-lagu Minang yang ado di siko. Iyo, itu. Fokusnyo musik sajo. Wak pengen model itu. Jadi bukan mangaja kulinerannyo, urang masuak tu bai tiket. Emang ado, pasti ado makanannyo. Cuman wak agak wak tinggikan di musiknyo lai gitu. Iyo, di seninyo gitu. Ya, di musik atau di stand up atau bah, pokoknyo seninyo lah gitu. Betul, betul. Festival Minang alah gitu. Kalau ado sih kesempatan. Yo, walaupun sebenarnyo dulu jo yang, ndak yang si Leman yo. Acok jo, lai jo main dulu di Sumarak, apa? Iya, Sumarak. Baralek Gadang, yang itu segala macam. Gitu lah. Banyak namo. Lai lah tigo kali awak main model-model itu. Cuman ndak si Leman tu kan. Ya, cuman kalau musiknyo kebanyakan ya musik, apo sih, musik-musik Minang bana ko sih gitu. Iya, kalau model-model awak ko kan bana baru bae. Nak masak Alun menemukan kategorinyo ko apo lai doh gitu. Iyo, skena indie Minang wak. Ndak ado awak ko di Minang, aliran awak ko. Yo, rap lah iyo, cuman ndak sagadang itu doh gitu. Cuma beberapa doh se gitu. Seru tu kalau misalnyo ado skena musik lokal Minang. Iyo. Tapi di rantau yo. Di rantau tapi. Isinyo urang-urang awak yang ado irisannyo jo urang awak sadolahnyo gitu ah. Iyo, itu betul tu. Jadi lintas genre, ndak cek genre, ndak lagu Minang. Lagu Minang ado juo. Lagu Minang ado juo. Cuman bawaan konsep lagu, apo namonyo, Minangnyo ado gitu. Iya, iya, iya. Kayak Darin stand up bahasa Minang. Iya, itu maksudnyo performing-performing yang model itu lah. Iya. Grup lawak Minang yang senior-senior tu mungkin kamarinyo gitu. Ah, itu tu mantap tu sabananyo. Pengen wak dari dulu. Nah, itu kan baliak, oh, ide-ide dulu kan. Yang mangarajoan biarlah urang mangarajoan. Soalnya mana pandai dah ya. Iyo, karena itulah awak tadi. Cuman awak ka tibo ka urang tu agak payah lo. Mungkin urang tu ndak tahu lo jo awak. Iyo, gitu. Iyo, jadi ndak jadi acara. Tapi kalau kemungkinan ado urang yang kayak, "Apalah, wak buek lah," gitu ah. Gas lah. Kalau awak gas. Kalau Darin gas ya kan? Gas lah yang model-model tu. Bilo jo lai, setidaknyo untuk sanang-sanang gitu ah. Iyo, konsepnyo sanang-sanang awalnyo dulu yo. Kalau untuk lah Takutnyo urang banyak mikir kan, dek bisnis atau kalau macam itu kan. Awak mana? Pitih masuak, awak pitih masuak paralu bana sabananyo. Awak fair-fair man. Kalau masalah pitih tu harus transparan. Ado, transparan bana. Iyo, jaleh dari awal gitu. Jaleh dari awal. Samo kayak sponsor dan lain tu menyangkut situ mah. Samo awak pengen status iko ko murni, isinyo, bahasonyo yo. Langsung salah. Ndak ado unsur politik dalamnyo doh. Iya, iya, iya. Ah, itu yang pengen awak buek gitu. Kalau lah ado unsur politik, memang dunia ko ndak akan terlepas dari politik doh. Tapi kalau dapek Yang koko jan lah, jan ikut campur lah, awak gitu sanang. Bang beko, apak harus ado kato sambutan apak sabanta deh. Ambo sebagai anggota si anu, si inu, si anu, awak, aduh, jan lah. Kalau awak pun disuruh tampil model itu tu agak maleh jo, Sté. Yo. Kadang nah pitihnyo. Awak dulu pernah ditawaran buekan lagu musik urang anu apa? Partai. Anu namonyo, ndak, urang nyo ka masuak jadi anggota DPR. Instrumen aponyo, lagu entrance-nyo. Oh iyo, lagu anu lah, lagu promosinyo kan. Enak. Ndak katuju doh. Ndak mood doh. Ndak mood. Oh. Emang ndak mood doh, kalau yang model itu ndak mood doh. Iya, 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 iya. Biarlah mereka saya bangsa sini. Iya, iya, balik orang model tu. Idealis ko masih tinggi. Iya. Cuma kalau idealis taruih, sabananyo lapar sudah tu lah. Lapar awak. Ya, iko lah risiko lah. Beko tu akan, apa tu? Iya. Tapisah surang tu. Bisa jadi kan maambiak karajo tu, oh, awak nak sebagai Lehman tu. Awak sebagai urang yang bisa buek karajo se, buek musik se udah. Iya, iya. Soalnya di karya, di buekan karya tu terlampir lo namo awak. Ah, tak sakanaknyo. Iya, kalau itu ya. Kalau nak terlampir mungkin bisa jadi boleh. Ya, awak cuma buek lagu urang saja kan? Iya, iya. Selesai kan? Ndak ado. Ndak ado unsur-unsur awak mensupport paja ko, ndak ado kan? Iya, betul, betul. Itu penting tuh. Emang mambuek lagu karajo awak namo tu kan? Ndak baa lo doh. Oh, pernah kok. Pernah. Wah, terang-terangan sih, pernah kok diajak MC untuk acara yang model itu. Cuman wak terang-terangan, awak dalam konteks wak ndak mensupport doh, awak bakarajo sebagai MC. MC saja. Ya, awak ndak. Ya, awak bakarajo. Awak bakarajo, karajo itu. Ya, awak ado support urang doh. Maksudnya misalnya model ko buek baju, ado urang partai buek baju di siko, enak awak. Ya udah, awak buek baju, buek baju. Buek baju saja lah, silakan ya. Ya, awak sebagai buek baju, awak ndak sebagai brand doh gitu. Iya. Menarik lah obrolan hari ko basamo si Lehman. Jadi perantau silakan danga lagu-lagu Lehman di Spotify ado. Iya, Spotify. Di YouTube ado. Di sadolah lah, nah, SoundCloud dan lain-lain. Iya, ado sadonyo. Jadi lah selesai lah pokoknya. Tingga danga se. Tingga danga se. Iya. Dan Lehman termasuk orang yang aktif menciptakan karya-karya terbaru, taruih gitu. Semoga ke depannya makin besar dan manggung di panggung-panggung yang besar si Lehman ko kan. Amin. Itulah. Makasih banyak, Mas Lehman. Makasih banyak. Makasih. Waktunyo, Man. Makasih dari Wah, basobok baliak minggu depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.